Master ka dun. Amen. Lal na kami muna, ma'am. Mamaya na yan. My spirit is not lost. Ang ano, funny. Dragon. Dragon! Nga, flash nga, flash. Ang inang Riven yan. Ay, nga pala, main mo na nga pala to, pare. May na to pa. Alam kong na-miss mo to kalaro. 30 seconds until minions Yes, spawn. as long Ang as ina. you have inspiration, determination. Learn Ano basic lang yun. Nag-online Eh. class kasi ako. Kahit ka rin. Saan? So, Mr. Gullion, please tell me Oh, what's kumain your ako, opinion on on this subject. Yo! Masusarap mo sa panchitos. choose your Mamaya own tawagin ako, nagka-clash tayo eh, no? Pre, tetay ko yung DR, pre. Mamaya Okay, ka okay, okay. Dive tayo, dive. Mr. Gullion, what you're talking about? Like, we can't understand you, gaga. sword mirror. Holy fuck. Gaga. Mute ko na nga tong lol, pre. Minute. Pati yung Discord, hindi. Burdens of the past. Oh, bro. Pre, ba't di ko Unnecessary makita strife. yung ano? Module. Buti farm lang ako. Pucha, bro. I almost like. How should I proceed? Top ka Oh, ko no. rin. My hands are stained. First blood. An enemy has been slain. Enemy double kill. Oh no, bro. Holy shit. Nagwawala na yung Riven, pare. Ano yun pa kaya, boss? Uy, grabe naman yan. Ilang kailan may strike? Boss. Ako pare, traffic na nga dito kanina para sa Menjole. Kaya ba dito, Gord? Ilang plus? Teka lang, teka lang. Uwi na ata. Hindi, ano yan eh, may shield yan. Violence to end violence. Ayan, nag-shield na. My God. Okay lang, clear mo lang, bro. You can hold naman. So long I've wanted. Hindi ko sina-early yan. My spirit So, nagpapalagang kami dito. Kaya lang, bro. Diyan malaki. Bitch. Flash. Pinag-flash, pare. learn from your mistakes. Ay. Punta dyan, pare! Wag dyan! Sige, babalik ako. Patay ito, patay ito. Patay ako. Bro, tinalbugan, bro! Online class Ano, boss? connection. Online class na, boss. GDP. Ang ina nyo. Pahinga muna kayo, gano'n. Online class muna tayo. Tangina nyo. Ano yung laro niyo, bro? Lol, Pare. Naglalal ka ba, bossing? Dota 2 gods yan, par. Roblox tayo? Oo, Dota to. Gano'n, Roblox. Chain together, gagi. Chain together. Ay, sige mo. Pwede, pare. Kinta kayo dyan, kinta kayo dyan. Horror tayo. Wait, ang putik.
ba to? Odo, ano? Nashor tooth. Nashor tooth to, di ba? Pare. Course, di mo yung chat. Yes, mama. Yes, baba. Okay na. Ang ina mo. Pare. Gago. Tara, tara. Merienda? Alright. Right. I have bread, bro. Masyado ako mga palagsahin, bro. Topside ata yung move. Okay, patay na. Lagi yan dito, nagdi-DR pala. Nakapagpipit. Tulong. Labak, bye. Tara na ako. My hand Grabe. Mga na new main pare, new pare. Mga bobo. Lalag mic mo, bro. Ako, sorry. Hindi si ano, si... Nag-i-sta... Ay, parang Uy, ba't nandito to? Si Niga. Ba't nandito to? Ally has been slain. to serve the greater good. Si ano, ay, gagi, patay ka na. Yes, mama. Yes po, mama. Yung ano daw? Call me the gangsta. Ko kasi mahanap pa rin Discord sana eh. Dito eh. Sa app eh. Global warming. Yes. For those who were lost. May prayo ka, pare, sa top. Ayun, putang ina, nakuha na. Bro, Okay lang. iniipon ko palang bro. Pilit mo naman to. Uy, gagi, yan na kayo. Good. Tara pare. Hintay mo kami. Hindi, kaya niya yan. Tara. Dito na. Huwag na. Mag-aawang ko. Bro, Mayabang yan, tangina yan eh. Hambog yan eh. bro, it is the Raven main, bro. Ano ka ba nasanay? Nerf ako. Araw-araw ako ganun. An ally has been slain. Shit, di ko. Motherfucking ako. Na-short tooth pa to, Warren. Strike. Hindi ko alam, bro. Ang ina ni Warren, no? Kakatakang hayop ko eh. Hindi ko talaga alam yun. Hindi ko meta ngayon sa kasa. Baka nga alien. Kaya nga eh. Ay, alien. Hindi, okay lang, okay pa din siya eh. Naka-ignite nga siya ngayon yung ano. Yung ko na lang na Own path. exercise. Nagda-download ako ng laro eh. Siya download. Yung laro na ano, pang sondahan. Pwede pala mag-download yan. Oh, kaso mawawala din siya Sword ganun. narrative owner. Napag-lag out. Oo. Ang kulit oh. Gago. Ilang beses na piningan oh. Ang kulit talaga oh. Problema yung drive-in mamaya, gagi. No, pumalag pa din oh. Yun yung solid. Buti na lang tanga. Rage. Kasi lang mo nito. An enemy Ikaw pare, putang ina nito. Upal! Ang hilok yung support. An ally has been slain. Okay nang ina mga tanga. An Nag-flash enemy ko. has been Flash. slain. No flash ako. Ano pa yan? 14 minutes pa. Bawi, sorry pare, sorry. Bate, tanga ina. Nag-flash. Ayun. Ah, daddy gores. Dive ko to bro. What conflict Wait lang, di ko kayo marinig. Ang ingay ni ma'am. Upal talaga si ma'am.
Frank, pwede ako mid, pwede ako mid. Woo! Ganda nun, Mar! Oh my god! Clear mo yung ano. Tara, let's go. Pare. Gawin, sakit. Oh my god! Tara. Kinilig ako doon. An enemy has Ulti been pa ako slain. sa... Nice one, pare. Buti na lang ako Ingat pre, in-SS-an. mamuhusa. Okay. An enemy is dominating. Patay na naman yung... Palag kasi nung palag, kala mo, ano... Kala mo ahead siya eh. Kala mo ahead eh. Palag ng palag eh. Gap nga siya eh. Ang ina eh. Patay na naman Par, itong... gap na. Gago. Hoy! Tong ina mo, godlike na yun. To serve the greater good. Ina mo pare, 9-1 na. Tang ina. Kunti na lang, one tap na siya niyan. Hindi, discard nila yan, bro. How should I Discarte, pantalo. Has been destroyed. Eh, ingat ba sila? Gawin ka din Pare, magdi-DR sila Tingnan mo, pare. di ako ano, objective oh. Wala silang prayo. Makaka-DR yan. Dito na tayo. Malaki prayo ko. Drop na lang. Clear ko lang to. Akin din. Kinuha pa yung krugs ko. Hoy, Ah, gagi. inutil. 5,000. Putang ina mo pare. Hoy, Mga party ano dito. sa- soul has wandered? Oh shit! Ano nga, Osa? Panang mo, kala mo, makakabila mo na ganyan. Ito. Sige. Grabe, the Oh, grab, spacing, grab, bro. grab. Kita mo sa dito. Nagpa-hook talaga pare. si ano eh. Nagpa-hook talaga si George eh. Yan pare. Na-predict ko na yon. Si Parang kibolo yun. Calculated yun. Hello, boy. Nakala niya naka-big mid siya eh. Eh, Kaya nga eh. Learn Tang from ina your pare. mistakes. 6-0 ba sa crowd? Kung ano. Tara mid, tara mid. Pare. Tara, let's go. Wala. Wala na yan pare. Goravel na. Sword near. Gago. Putang ina pare. Enemy is legendary. Enemy double kill. Ogo pare, may words pala dun. Yes po. May... Farmers. My spirit is not lost. Trigger yan. Why are you ano? Tatangko lang to, bro. Tapos ikot ako. Wala na, kanila na Choose to. your own path. Okay, pare. TH mo na lang yan. Take mo yan. Ulit mo. An ally has Oray been ko kaya ako. slain. Putang ina, tangan nitong ano. Yes po. Early din kasi Kasi SS niya capable pare. sila. Tara, tara. Tara. Baka mag-reset ka dito nga rin. Mapapansin. Bakit ganyan? Godlike. Nice one. Hindi ako class niya. A moment of clarity. RH. Red Horse. Red Horse. Sandy. Clear ko muna top 2. Na, bro. Bago bot lane. Teka pare, clear ko lang yung bot. Tanda kami ng wave. Siya naman. Pero both side din oh. Ayun na, patap Mid na. na to. sila pare. Ayun na, gawin sila yun. Ayun sila lahat. Tulong. Pause. Bot pa, bobo talaga nito. First tower ko. Ay, patay ko na lang. Ina nito, hindi pa na-hit lahat. Daddy Gurs, tara Daddy Gurs. Legit body na yun. Give ko na to pare. Turret has been destroyed. Oh. Hindi din ako makalapit rin sa ito si Indra. Kupal yan. Putong ina mo pare. Kaya ba Enemy is legendary. Bago. Kaya to. Wandered. Yan pare.
talaga nito. Takbo yan, War. Boom, boom. Dito ako natawag ko, dito ako natawag ko. Spider Man That's- yun, no? Egot. Tara kaya. Pwede yan, oh. Andiyan si Warren, oh. Get blue, may blue ako dun. Legendary na rin ko, bro. Kasang ko ba? Wala palang may mana dito, kaya parolo na ako. Unnecessary strike. Basta na ayaw pa kunin. Putang ina mo, ang dami. Slain. Doon, sinalo ko yun. To. Dito. Wow! Women are center of biodiversity. Grabe naman. Noted yan, Learn par. from your mistakes. Noted din ako, pare. Sorry, guys. Ano yun? Ito nga. Ito. A sword merits its owner. Upal, pare. Tangina, nabaog tuloy ako. An enemy has been slain. Tulong. Ay, tap mo Still to, pre. Choose your own path. Box na. Tuntog ka, Uy, Omar. tangina. Signal missing sa'yo, pare. Diyan na. Ang talaga nito. An ally has been slain. Spirit is not lost. An ally has been slain. What conflict awaits? Ito yung nakabahan ako. Killing spree. King ina freeze. Kaya nga. My hands are Your turret has been destroyed. Tayo. Mag-ano na lang din ako. Nag-flash ako na untog. Tara, itong trash. Malambot na yung dress eh. Pero ang galing, pre. Chrono nga. So, Syndra Call. How should I proceed? Oy. Dami tayo. Kaya natin yun, pre. Uy, tangina. Kaya ko yan. Ubo lang katapat Kaya natin nyo. to, Huwag Arin. kayong ano. Tara, kaya Kaya yan, tara. Burdens of the Kaya ko past. gold Tara, ko tara. dyan. Bounty ko, kaya ko dyan. Bounty. Tara, palag. Putang ina mo, pare, ang sakit. Putap lang ako. Ang sakit ga. Gagi. Sakit, gago. 2 hits lang ata ako. Ako nga, sis, dalawa lang eh. Nag-SS ka pa nun. Oo nga eh. Tangina. Na-dodge Okay lang, mo pa okay, yung mga napitas iba, no? natin. Oo. Sword merits its owner. Sakit Hindi, tangina kasi ng... Ito. Tangina kasi nito, oh. Tsaka ito, oh. Abobo. Ang ina, kinarir yung pagiging tanga eh. Choose your own path. Yes po. Flash ah. Baka kayo. Amo mo nandyan ah. Wag na yung Draven.
namin ikaw ka. Ito na, Morte. Learn from your mistakes. Okay, push mo yan, ano, bro. Bot. Yung may ano? Hindi, si Indra wala na. Ay, ikaw. Hindi, hindi. Sige, sige. Wag, huwag niyo palag, huwag niyo palag. Indra na lang dyan. Wala naman dito. Okay, push mo, pre, push mo, pre. Shoot to. Papunta na kay Gus. Ago pare, may suit. Ano dyan, He pa? has destroyed a turret. Takbo mo na yan. Ala! What conflict awaits? An ally Okay, push mo has yan, been Warren. slain. Enemy double kill Uwi ka na pala, uwi ka na pala. Kaya Na yan. Ah, has been destroyed. ikay. Gago. Patalon ako pare. Pare. Ay, kupal. Ay kayo? Ano dyan ako? Uy, boy. Linabo, linabo. So long I've wanted. Your turret has Tulong, been guys, tulong. destroyed. Tahil kaya ako. Your inhibitor has been destroyed. Tahil. Burdens of the past. So, life na naman. Sunog na naman sa palok. Choose your own Ay, path. Ang mo Warren sa dinadaanan natin. Ano? Gago ka Warren. Nasusunog yung lagusan natin pa. Tara guys, tara guys. Ang daming Flash. ang ina mo. Tulungan. Uy, yun, uy. Natatakot ko, Ari. Double kill. Yatansya ko yung dami siyang drive. Nakita ko, 2 hits na. Ang sakit, gagi. 2 hits lang ako. Gago, masakit yan pare. Si Rich. My spirit Ribbon is lang. not lost. 9-0 to bro. 2-6 na ako, bro. Kupal. Baba tayong tank. Tayo na tayo sa bot, pre. Hindi na tayo natalo sa bot. Panalo tayo. Ayan natin. Enemy double kill. Enemy has been slain. Defeat. Report. Report kaka. Demoted. Saba, Ito na saba. natin. Bronze 3 pare. Ang ina mo, ganda na ng kata ko pare. Maganda dun. Paugnay si Ano Indra nga eh. ako, ba't nga ako? Pero maganda dun. Yun na, Or gagi, assessment task. Teka lang. Chat GPT mo na yun bro.